Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 20 Me. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in diriz en delegasyon lo en vizit Praslin e La Digue pour vwar progre lo plizyer proze lo sa de zil. Nasyon Ini in donn Sesel son langazman pour ed li akonpli son lobzektif pour devlopman soutenab. Nouvo board ki ekout konplent travayer dan servis piblik, PSAB, i dir ki zot in anrezistre 31 konplent depi Zanvye, me zot in ekout 70 konplent depi Fevriye, parmi bann ki ti'n anrezistre avek sa board avan. Touzour dan nouvel, plizyer ansenyan i agrandi zot konesans dan fason pour ganny akse avek materyo edikasyonnel online, sa atraver en latelye ki Minister Ledikasyon in organize avek Commonwealth of Learning. Nou al lo bann nouvel aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, serten minis, Brigadye Michael Rosette, parmi lezot, in ozordi vizit plizyer proze ki'n konmanse lo Praslin e La Digue. Zot in osi vizit bann landrwa kot in annan le propozisyon pour fer nouvo proze lo sa de zil. Prezidan Ramkalawan i dir li ek son delegasyon in vreman kontan avek progre ki in annan avek sa bann proze. I ti konmans son vizit lo nouvo terminal Baie Ste Anne kot i ti debarke, swivi par distrik Grand Anse. Letan nou'n laba, parski i annan bokou bann bato lwazir e anmenmtan osi, ok, nou'n fer ice plant, me bann bato i annan en problenm akoz i sek. I annan serten bato ki letan zot in fini pran zot ice, zot pa kapab ale. So, letan nou pe koze, nou'n vin avek sa konsep pour nou fer en lasose ki gran, en pe konsep pour bann dimoun ki konnen Brighton Pier, Langleter, kot i ava gran e i ava annan bann entertainment, i ava annan serten keksoz komersyal osi tou lo bout. E sa i ava fer ki bann bato, zot ava kapab, i ava annan transpor, byensir, ava kapab pran zot ice e zot ava kapab al lapes, i ava annan lespas pour bann yachts, i ava annan lespas pour bann bato lwazir. So, an gro, nou anvi en keksoz kot premyerman, nou annan en plan kler lo ki mannyer nou pou devlop e Grand Anse e Baie Ste Anne. Dezyenmman, ki mannyer bann biznesmenn Pralinwa an premye, me osi Seselwa an zeneral, zot pou kapab ganny bann fasilite pour zot rantre dan sa eleman. E nou, nou anvi ki Praslin i vin vibran e ki i ava en plezir pour vizite. E mon krwar ki pou dir napa okenn dout ki sa bann plan e pou enteresan, letan bann dimoun Praslin i ava koze pour nou ekoute kwa ki zot annan pour dir, parski mon sir ki kekfwa zot ava annan bann lezot lide ki nou a kapab enkorpore, me o pli vit posib, nou pou demande ki okenn dimoun ki annan, apre ki nou'n fer sa miting konsiltasyon, nou ava demande ki okenn dimoun ki annan lentere vin devan avek zot proze e nou ava kapab bouze. E Msye Prezidan, ki mannyer ou pou dekrir deroulman sa bann proze lo Praslin? Tou sa bann proze pa gouvernman ki pou fer. Se nou anvi en partnership. Gouvernman i annan sa later, sa later i pour gouvernman. Nou aprezan nou pou dir bann dimoun, be regarde, la i la, sa later i la, zot vini devlop li, envestir. E apre sa, byensir, i ava annan en pti lease, en keksoz koumsa, bann kontra normal, me selman nou anvi ki sekter prive ki devlop tou sa bann keksoz. Marina, pa gouvernman ki pou al fer marina. Sa bout laba kot paviyon i ete, se pa gouvernman ki pou al devlope. Me nou anvi piblik i devlope, piblik, lenvestiser Pralinwa, pandan en pe ki pou sorti Mahé, nou anvi devlope. Apre sa, i ti tras larout pour La Digue, kot in vizit lasose, sit konstriksyon nouvo lopital La Digue e osi lezot landrwa ankor. Nou pou retourn avek plis detay lo vizit Prezidan demen swar. Nasyon Ini in fer en langazman pour ed Sesel atenn son bann target pour devlopman soutenab ki sa lorganizasyon in etabli. Sa ti pandan en dyalog o nivo ant Konsey Minis ek delegasyon Nasyon Ini pour bann pei ki lo en vizit isi an se moman. Sa dyalog ti koensid avek zot rankont anyel ki ti fer yer kot STC Hall. Omwen nef minis in prezan pour sa dyalog avek bann reprezantan diferan lazans Nasyon Ini. I ti annan senk topik diskisyon, sa i transformasyon lekonomi, soutenabilite lanvironnman ek sanzman klima, drwa imen ek lalwa, lasante ek zafer sosyal, e ledikasyon ek kiltir. De tyermenn ti kordin sa rankont, sa i kordinater rezidan Nasyon Ini pour Sesel, Madanm Christine Umutoni, lo kote sa lorganizasyon, e pour Sesel, se ti Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde. Pwen for ki'n resorti dan sa dyalog i lafason ki Sesel in kapab redres son lekonomi swit a pandemi COVID-19. Nou, nou'n eksprim kwa ki nou priyorite konman en pei, sirtou dan sa bann lepok ki ler COVID la pe fini, anfen, fini. Nou pe ganny mwen afekte avek COVID. Nou bezwen rewar ki mannyer nou lavi i kapab redemare. Get nou priyorite dan lasante, dan lapes, lekonomi ble, dan lanvironnman e sanzman klima. Donk, prezan i en zafer pour zot ale, pour war ki mannyer zot pou ankadre tou sa bann, nou bann priyorite dan zot plan travay, pour fer sir ki zot kapab apiy nou, pour nou pous nou lazanda pli devan, pour nou fer progre lo la. Nou'n plizoumwen tonm dakor ki sa rankont, nou a fer li en fwa par an. E en fwa par an, parey mon'n dir, i pa zis en zafer pour vini pour koze, me en fwa par an nou bezwen prezan asiz, war sa bann commitment ki nou'n fer ozordi, zot in tann nou kwa ki nou priyorite, zot a dir nou kwa ki zot in fer avek, kote nou'n arive, si pa'n fer progre, akoz pa'n fer progre, ki bann challenge ki annan, adres zot, e pour nou kapab move devan. Madanm Umutoni i dir ki en plan lonterm pou ede prepar pour bann tel difikilte. Long-term planning, not short-term planning, I think would be something that all countries must work on. Resilience, building resilient economies and resilient communities. And as we build back, not to rush, but rather to plan systematically so that we can prepare for any subsequent shock, because shocks are not finished. Even COVID is not finished to be, but I think we also realize that COVID has shown us that the country needs to be food secure, because when the borders were closed and we could not import food, it was a huge challenge for the country. And also we realized that the economy is over-centralized on tourism, a need for diversification. And we realized that although we talk about the GDP for the country, actually a GDP can crash in a minute, like with a pandemic like that one. So we need to think beyond GDP and look at human life and human development and leave no one behind. Sa rankont anyel pour sa delegasyon i ekspekte terminen ozordi. Nouvo board ki ekout bann ka rapel travayer dan servis piblik, PSAB, in ziska prezan ekout 70 konplent. Sa i depi ki sa nouvo board ti ganny apwente an Novanm lannen pase. Parmi sa bann konplent, i serten ki ti'n anrezistre avek ansyen board. Chairman board PSAB, Brian Julie, i dir ki depi Zanvye ziska la, zot in rikord 31 konplent sorti kot bann travayer dan servis piblik. Par kont, zot osi ganny bokou ka ki pa neseserman anba zot manda, selman zot donn konsey dimoun kote pou ale. Complaints number 2301, 2302, 2300, 2298, 2297, 2303, 2293, and 2258 versus Agency for Social Protection. Sa i wit konplent fer par bann home carer devan PSAB Public Service Appeals Board, board ki ekout konplent bann travayer dan servis piblik. Ozordi, sa board in zwenn avek reprezantan de linyon travayer, Seychelles Labour Union e Seychelles United Workers Union, ki ti pe reprezant sa bann konplenan, e reprezantan Biro Attorney Zeneral ki ti pe reprezant Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, dapre Mohammad Sali, Anliny avek lartik 146 Konstitisyon pei, i pa dan manda PSAB pour ekout sa bann konplent, akoz sa bann konplenan pa bann zofisye servis piblik, zot pa anploye par Lazans Proteksyon Sosyal, zot ganny idantifye e apwente par sa dimoun ki zot pe donn swen, e ASP li atraver means testing i deside ki kontribisyon i pou fer pour ki sa dimoun i ganny son swen. Chairman PSAB, Brian Julie, i dir ki sa bann tel leksplikasyon i enportan akoz i ede eklersi bann pwen pour konnen ki mannyer pour adres sa bann konplent. Zot problenm se ki zot pe dir nou koumsa ki zot ti anploye avek ASP, me selman Attorney General pe dir ki se pa zot ki ganny, pa ASP ki ti anploy zot, plito sa dimoun ki zot ti pe care, dimoun ki zot ti pe travay avek. Ti annan en konfizyon parey akoz ler sa dimoun i mor, zot lanplwa i ganny terminate. E si ou napa dimoun pour travay avek, then ou napa en saler. Se sa bann argiman ki pe arive la konmela. E nou bezwen gete si legalman sa bann dimoun ti anploye, eski zot ti annan sa ki nou apel en employment contract avek sa dimoun ki anploy zot. Dapre Msye Julie, i annan plizyer konplent ki ariv devan PSAB ki pa neseserman devret ganny ekoute par sa board akoz i an deor son manda. Dan Konstitisyon, nou annan apepre senk ki koz lo apwentman en dimoun dan public sector, terminasyon, oubyen okenn aksyon disipliner ki sa minister oubyen departman gouvernman in pran, e sa dimoun li i santi ki sa i mal, i anvi vin kot nou pour nou deside. So nou bann duties e responsibility i tre limite par rapor avek Employment Tribunal. Nou deal avek zis travayer gouvernman. E ki kalite konplent plizoumwen zot pe gannyen? Peyman saler, ou ganny osi annual leave, ou ganny promosyon, oubyen en transfer ki sa bann travayer pa dakor avek. Nou annan, right now, apepre 70 ka ki nou'n ekoute depi Fevriye. Selman ladan i annan en bon pe backlog. I annan ki pa ti devret vin devan nou. Me selman sa bann dimoun zot in monte desann devan PSAB, i pa ti normal pour nou dir zot koumsa, nou pa pare pour entertain zot case. Alor nou les zot vini, alor nou eksplik zot kote zot devret ale. Fer zot konpran ki nou manda pa permet nou pour entertain sa bann kalite konplent. Dan sa bann ka ki zot in ekoute, i annan ki zot in nobou ariv lo bann konklizyon, zot in rezoud ou kwa? Ki kantite? Mon kapab dir apepre en tyer, apepre en tyer ladan, petet ant 20 a 25, bann case ki nou'n ganny sans ariv a konpromi ek sa de parti, or kot sa aplikan in aksepte ki sa case pa devret vin kot nou, e la i al pli devan. Zot vin personnelman sa bann dimoun, oubyen toultan zot anvoy bann reprezantan linyon? Ziska prezan laplipar zot in vin avek reprezantan linyon, oubyen menm i annan ki vin avek avoka osi. Chairman PSAB pe osi demann bann anplwayer ki konplent in ganny anmennen kont zot pour zot onor lord PSAB. I dir ki i annan serten ki pa respekte sa, i annan bann ka ki dan latansyon ansyen PSAB ki pa ankor ganny rezoud e ki pe ganny swivi par PSAB aktyel. Nou annan bann ka kot ansyen PSAB in donn en ruling, in dir ki minister pran serten aksyon kont dimoun, reinstate li, oubyen pey li son benefis. Me sa minister, pour en rezon ou en lot, in refize. E nou pe esey ekri, sa bann minister ki nou ekri demann zot pour dir nou ki aksyon zot pou pran. Enn de ka ki depi 3 an, 4 an, ki pankor, aksyon pankor ganny pran. PSAB aktyel i annan trwa manm e ti ganny apwente an Novanm lannen pase, me zot ti konmans ekout bann ka an Fevriye sa lannen, letan zot ti'n fini gannyen e meble zot lokasyon dan premye building anvil, dezyenm letaz. La i annan son lasal kot i ekout bann ka e son sekretarya kot i anploy kat travayer. Annou kontinyen avek nouvel. En ventenn edikater pe partisip dan en latelye 2 zour avek bi konpran pli byen fason pour ganny akse avek e servi resours edikasyonnel atraver internet. Sa latelye ki pe fer kot lotel Savoy in organize par Minister Ledikasyon avek lasistans Commonwealth of Learning. Bann edikater ki pe swiv sa latelye organize par Minister Ledikasyon avek lasistans Commonwealth of Learning, i annan pozisyon varye dan bann lekol. Par egzanp, i annan bann ki ansenyan, me i osi annan bann ki donn gidans e sipervizyon. Bi se pour zot ganny plis konesans lo fason pour ganny akse avek e servi resours edikasyonnel atraver internet, ki an Angle i Open Educational Resources oubyen OER. Enn ant le de fasilitater sorti kot Commonwealth of Learning, Sanja Mizra, in dir ki akse avek OER i osi en rekomandasyon UNESCO. Every government is taking steps, appropriate steps to utilize the OER movement in the right direction as a follow-up of the UNESCO OER recommendation. Luckily for Seychelles, 2014 ICT in Education Policy accepted open educational resources as something that needs to be fostered around. And it is one of the leading country in Africa to have taken that steps way back in 2014. Sekreter Prensipal pour Devlopman Ledikasyon, John Espérance, in fer resorti ki sa latelye i en proze pour devlop kapasite bann edikater dan teknolozi lenformasyon ek kominikasyon dan lansennyman. Bokou zanfan ozordi ki al fer zot prop resers, e letan zot vin dan laklas, zot deza konnen ki leson ki pe ganny fer. So, tousala i enportan ki nou, nou prepar nou bann ansenyan e montre zot dan sa lemonn modern, dan sa lemonn 21enm syek, ki mannyer nou sipoze ansenye dan laklas. Devlopman e lizaz teknolozi dan bann lekol pe agrandi, sakenn a son ritm. Parey de edikater, Lina Pillay sorti lekol Glacis e Vicky Aglaé sorti lekol Cascade i fer resorti. Avek bann sipor paran, nou'n kapab ganny bann laptop avek tablets ki nou pe servi dan laprantisaz on a daily basis. E nou'n entegre li dan sa Renaissance Learning osi, kot Renaissance Learning pe ganny entegre dan laklas toulezour. E nou war sa in enpakte for lo nou ki lannen pase nou, Glacis, nou'n ganny sa award pour Ministry Award for the Reading on My Own. Pour le moman, nou pa ankor vreman anmenn zanfan lo sa staz, akoz nou bezwen fer sir ki tou nou bann teachers i azour avek sa fasilite. Once ki nou bann teachers i ok, zot konfortab, e la nou pou anmenn bann zanfan pour vreman antre lo sa nouvo sistenm, mon kapab dir. Akoz fodre nou menm, nou teachers, nou konfortab pour nou kapab vreman konmans servi. Ozordi, ankour dan ka mert Bernie Appasamy, trwa manm fanmir sa defen in vin donn temwannyaz. Parmi ti son manman, tre emosyonnel, ki'n donn detay sa de dernyen zour ki ti vwar son garson Bernie, sa ti le 10 e le 11 Septanm lannen pase. La, non sa ansyen sispe dan sa ka in mont ankor. Manman Bernie ti azoute ki se li e son fiy ki ser Bernie ki ti idantifye lekor son garson le 23 Septanm lannen pase. Lotorite prizon ansanm avek Departman Lasante i annan plan desantraliz servis lasante prizon. Sa i la ki apre ki zot in ganny en logmantasyon dan lakantite ka HIV sida dan prizon Montagne Posée. Sif ti ganny devwale pandan en rankont komite ki pou travay avek bann dimoun ki'n ganny enfekte avek HIV, sida e epatit. Dan son prezantasyon, responsab progranm HIV AIDS dan Minister Lasante, Sabrina Mousbe, i dir ki sa travay ki zot in fer i enportan e byen ganny ankadre par tou bann sekter. Sa rankont ki'n fer se pour met tou bann konsernen azour avek sa ki pe pase dan prizon e vwar ki mannyer zot kapab travay ansanm. Ronnie Anfi i Vice Chairman Task Force Lasosyasyon Prevansyon HIV Sida dan Minister Lasante. I dir ki sa sif ki'n ganny prezante i enkyetan. Nou fer bokou travay lo prevansyon dan konteks nasyonal, menm lo nivo minister oubyen lo nivo NGOs or private sector. Me still nou vwar sa continuity kot, konnen bann nouvo lenfeksyon i monte. E i en konsern. I en konsern, mon krwar, ki vreman pei i bezwen pran li a ker. E mon krwar si nou ariv sa zistans met en komite koumsa, se akoz i very alarming. Mon krwar si nou vreman anvi met sitiasyon VIH, epatit ek STIs anba kontrol, e sirtou isi, dan setting prison, mon krwar nou pou bezwen travay a ker e fer sir pour dir tou sa ki nou'n dir, akoz nou ti fer en situation analysis pour nou vwar sitiasyon e nou vwar ki mannyer keksoz in pase. Sirentandan prizon Raymond St Ange i dir ki dan sa plan travay 2 an pou permet lotorite prizon fer plis progranm edikasyonnel avek zot bann kliyan ki bann kondannen, e sa progranm pou osi enkli bann travayer. E nou konnen HIV e AIDS and viral hepatitis en keksoz ki konsern pour nou. So, sa travay ozordi konmanse par, mon dir, i ale avek Nelson Mandela Day, ki nou tenm loperasyon pour sa lannen, i ale pour nou Prison Service Week, i culminate lo 1 Desanm, World HIV AIDS Day, e lasante sa lannen i en keksoz kle pour nou. E la ki travay pou fer avek sa mank e sa sif osi? Well, en keksoz ki nou pou war deswit, e nou apresye ki lasante dakor pour fer sa, ki bann dokter avek bann nurse i a mont isi pour fer bann sesyon ler zot pe pran zot tretman, ou ler zot pe pran bann blood test pour fer isi menm. Sa i enportan, instead of going down to lavil, i ava kout, i ava en pe, petet kondannen a santi li en pe pli konfortab. Sa en keksoz kle ki pou arive. Touzour annan pou fer avek lasante bann kondannen, sa komite in demande ki sa group dimoun i ganny trete avek bokou plis dinyite. Me par kont, dan sa plan daksyon ki ti fer 2020 e prezante lannen pase, Miss Mousbe i dir ki zot in vwar pa mal bon keksoz ki lotorite prizon in fer, me i ankor annan kantite pou fer, sirtou konsernan servis HIV AIDS e epatit dan prizon. Nou'n war ki Prison Health Service li menm, i annan en progranm prevansyon e kontrol dan prizon, e i annan serten indikator ki nonmen, kanmenm pa bokou, enn, de, ki in met lanfaz lo servis HIV dan prizon. E nou'n bokou kapab fer study dan prizon, APDAR ki ti pe lead, an kolaborasyon avek Minister Lasante. E sa study in ed nou pou extend. Avan nou ti tonm zis HIV, kekfwa oubyen en kes TB, me la viral hepatitis in antre, i vin en disease burden pour prizon. I annan lack of referral, lack of linkage to care. OK? I annan lack of monitoring e patient monitoring. Pasyan al CDCU, i ganny latizann, etsetera, i tournen kot prizon, nou pe gete si vreman i pe pran son pilil oubyen tousala nou bezwen aranze. Lotorite Servis Finansyel, FSA, in asiste some an sortan Lazi ki'n fer Dubai ant le 17 e 18 Me. Sa konferans biznes in target bann envestiser potansyel e osi kominote biznes enternasyonal dan lendistri servis finansyel. Sa some ti pe baz lo bann striktir ki disponib dan Sesel konman bann veikil pour posibilite lenvestisman. Sa levennman in permet Sesel pour li mentenir son vizibilite lo lasenn enternasyonal e osi demontre bann lavantaz pour konmans en biznes e envestir dan Sesel. Sa some in en loportinite pour promouvwar Sesel konman en zirisdiksyon sibstansyel pour servis finansyel, in osi ed FSA pour aprann bann bon pratik lezot zirisdiksyon e osi konn bann defi ki zot pe fer fas avek. Se Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, Damien Thésée, ki ti alatet sa delegasyon kot sa some. Nou'n aprezan ariv a lafen bilten nouvel pour tanto. Dan ankor en pti moman, Jefferson pou la avek nouvel sports. Mersi pour ki'n swiv sa bilten. Pas en sware agreab avek SBC. Bonswar.